Lu nyapu yang bener kan nih? Neng capek, Bang. Capek lo. Gimana penderitaan orang-orang sono di luar negeri capek, nyapu, nyuci segala masak apa-apa nggak pernah ngeluh capek. Biarin aja. Abang mah cuma ngomel doang taunya, tapinya nggak pernah bantuin Neng. Kita maklum sama tetangga tuh kalau sampah masih berserakan depan rumah. Sapu yang mana yang bersih? Mau kenapa sih, Bang? Kan Neng capek. Capek ngeluh mulu lo. Ah, capek mana sama gue kerja tiap hari? Lu kalau perawan nyapu nggak bersih, bakal punya laki bewok gondrong. Nyapu yang bener. Gimana, Bang? Gimana? Kalau lu nyapu nggak bersih, ntar laki lu bewok. Nih, bewok nih, gondrong. Lu mau punya laki gitu lo? Kalau nggak bersih nanti punya laki bewok, gondrong. Yang bener, Bang. Dah. Kata nenek gimana tadi, Bang? Kalau perawan nyapu nggak bersih, ya, nggak bersih nih, ya, bakal punya laki bewok, gondrong. Oh, lu mau lu punya laki begitu? Bewok, gondrong, kumisan, Kumisan. balak Oh, gitu. iya, balak lu. Bener, Bang? Lah, iya bener. Wah. Jangan praktekin lagi. Mau dipraktekin lagi sih, Neng. Biarin, biar kotor aja, Bang. Lah, kenapa lu praktekin lagi? Nanti kalau bersih-bersih, Neng dapat lakinya botak kayak Abang. Malah nyela gue lagi, gue ajarin nggak bener lu. Nggak aneh, nggak bener-bener dah. Udah malah ngayap. Rumahnya bala banget. Nggak ada udah-udahnya, ntar kotor lagi, ntar Neng sapuin, ntar kotor lagi. Ini capek banget. Masuk dulu ah. Rumah tuh nggak ada bersih-bersihnya. Neng kan capek ngurusin rumah, abang nggak mau bantuin Neng. Astagfirullahaladzim. Lu nyapu yang bener kan, Neng? Neng capek, Bang. Capek lo. Gimana penderitaan orang-orang sono di luar negeri capek, nyapu, nyuci segala masak apa-apa nggak pernah ngeluh capek. Biarin aja. Abang mah cuma ngomel doang taunya, tapinya nggak pernah bantuin Neng. Kita maklum sama tetangga tuh kalau sampah masih berserakan depan rumah. Sapu yang mana yang bersih? Mau kenapa sih, Bang? Kan Neng capek. Capek ngeluh mulu lo. Ah, capek mana sama gue kerja tiap hari? Lu ingat gak pepatah orang tua dulu? Otak kayak gue. Ah, lu punya adek malah nyela abangnya. Ah, diajarin bukan didengerin, malah nyela gue. Udah mah dah, udah gue masuk.